Salama' melambi' lako kita sola nasang, salama' sitammu mali', syalom. Dolo dio mai la umbasaki' kadanNa Puang Matua, maikomi sola nasang tapalaku pa'tunduan tama sambayang. Puang Matua lan kadatuan suruga, Puang napenaangki, Puang nabatang kaleki, ma'kurre sumanga'kanni lan melambi' allo totemo, o Puang, belanna tontong bangki sa'dingan sola nasang, iatu diona mintu'na pa'tunduamMi lako kami sola nasang. Mangkamokan, o Puang, Misisolan lan sangbongi lendu'na, kinai pada-pada sola nasang umpelayoanni iatu diona batang kaleki. Na totemo, o Puang, ma'kurre sumanga'kanni belanna iatu attu ba'ru, allo ba'ru Mibengkan sola nasang. Dolo dio mai la ungkarangkan pengkarangangki, Puang, la umbasakan kadamMi. Iamoto, o Puang, pamatoto'kan sola nasang, Mirondongkanni, den naupa' kima'din umbasai sia urrangi iate kadamMi lan mai sura' madatumMi. Pa'de pagarri' sala budangki, Puang, Mitarimakan, ke massambayangkan ma'tete lan sanganNa Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. KadanNa Puang Matua melambi' totemo tu la tabasa sola nasang, iamotu lan mai Matius pasala' 15, aya' 1 sae lako aya' 9. Nakua tu kadanNa Puang Matua, Puang Yesu umpa'pakilalan pangadaranna to Farisi. Tonna iato saemi lako Yesu tu mai to Farisi sia pandita sura' dio mai Yerusalem sia nakua, Ma'apari tu anak gurumMi anna lendai tu aluk panganna to dolo? Belanna tae' nabasei tu limanna ke la kumandei. Mebalimi tu Yesu sia nakua ungkuanni tinde tau, Ma'apai anna kamu duka untengkai sukaran alukNa Puang Matua, tu belanna aluk panganna to dolomi? Belanna nakua Puang Matua, Kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu, sia minda-minda unggatai ambe'na ba'tu indo'na, iamo la mate dipongko. Apa mikua kumua, minda-minda tu ma'kada lako ambe'na ba'tu indo'na kumua, Iatu la mipotuona tu lu diona mai kaleku, iamo kupenomban lako Puang Matua. Tae'mo namanggi' tau la ungkasiri' opi tu ambe'na ba'tu indo'na. Susimoto tu kaumpa'deimmi bisaranNa Puang Matua, tu belanna aluk panganna to dolomi. E to belo puduk, tonganna bang tu apa mangka napoparunde Nabi Yesaya pirang bongi, tu diona kamu kumua, Manassa iate tau iate pudukna manna ungkasiri'Na', apa iatu penaanna tae' nalantuk lako kaleku. Tae' bua'na tu tau iato umpenombaina', belanna umpa'pangadaran panganna napondok tolino. Amin. Iatu pa'basanta nina lan mai Matius pasala' 15 aya' 1 sae lako 9, dipakondi' lan sangbuku kada kumua manarang manna ma'pasala. Iake lan bahasa Indonesia nakua pintar menyalahkan. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, apara tu tanda manassana to mengkaola lako Puang Matua? Iaraka ke mattinuru'ki' memala', ba'tu iaraka ke budai toean pa'kamayan dipana'ta' lan kombongan? Iatu to Farisi umpasala Puang Yesu sola anak gurunNa, belanna tae' nabasei limanna anna kumande. Apa napebali duka Puang Yesu, anna mekutana nakua, Ma'apai anna kamu duka untengkai sukaran alukNa Puang Matua, belanna aluk panganna to dolomi? Aya' 3 pa'basanta nina. Ia sia nakuanni Puang Yesu susito, belanna tae' natandai umpangke'i tu indo'na sia ambe'na. Iatu to Farisi manarang umpasala apa natiro matanna, ke tang situru'i panganna to dolona. Apa sitonganna iatu penggauranna tang sitinaya buangan kadanna. Iamoto Anna pakilalai Puang Yesu kumua, tae' ia anna apa lu tama sadang tu urrettakki tau, sangadinna iari tu lu lanna mai sadang. Iamo iato tu urrettakki tau. Battuananna kumua, tangia pangnganna to dolo tu mandu kiangga' la ditoe dikua anta digente' to mengkaola lako Puang Matua. Sangadinna iari tu kadanna Puang Matua tu sipatu la dipapayan ullendui buangan kada tu siolanan penggauranta, dikua anna pomala'bi'i sanganna Puang Matua sia napobangun kapatongananna padanta ma'rupa tau. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, napatorro maindanmiki' Puang Matua sia napasalama'moki' lan Puang Yesu. Iamoto anna tangiamo pangadaran pangnganna to dolo tu la mendadi sukaran la mepasalama', sangadinna kapatonganan lako Puang Yesu tu dipapayan lan kamakaritutuan umpogau' pangadaranna, la ullendui buangan kadanta, la ullendui penggauranta. Belanna susi kale mate, ke tae'i penaa lan, susi dukamo kapatonganan to, mate, ke tae'i nasituang penggauran. Bisa tabasa lan Yakobus pasala' 2 aya' 26. Amin. Maikomi sola nasang tatole tukku ma'kurre sumanga', ungkurre sumanga' iate kadanna Puang Matua, tamassambayang. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, ma'kurre sumanga'kanni o Puang, belanna mangkamokan misisolan lan sangattu tempo kinai sola nasang, umbasai la'biraka ussirangi iatu diona kadammi. Kurre sumanga' Puang, belanna tontong bangkan mipakilala ullendui kadammi lan mai sura' madatummi. Kumua, nang la sitinaya ia buangan kadangki tu penggauranki tu situru'na lalan pa'poraiammi. Ada'imokan sola nasang o Puang, pamatoto'kan sola nasang, den naupa' kima'din umpogau'i lan lumintu' attu katuoangki. Ambe' mamase lan suruga, lan melambi' totemo o Puang, dolo dio mai la ungkarangkanni ma'rupa-rupa pengkarangan, mangandokan sola nasang kumua mipassakkekan, den naupa' na iate pengkarangan ma'din kikarang sola nasang situang pa'poraiammi o Puang. Ambe' mamase lan suruga, kampaimokan lan sitarru'na katuoangki, den naupa' Puang na lan katuoangki sangami manna tu tontong la kipudi sia kipakala'bi'. Iamote tu pangandoki Puang, pa'de pagarri' sala budangki, mitarimakan, kimassambayangkan lan Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin.